Salbag! Ay, salbag! Salbag! Tumagonkanto tan, ta inkanto agdasanganen, ana, ania daytoy papanak, ah? Ibagak kenka, bumangonkanto tan. Aray? Wen. 2,000 years later. Ay, ala, nagpudot ti Juan, makasinek. Nakasangot siguro daydi salbag nga ulian. Nagpudot ti Juan. Anak! Ay, sal-it daytoy ubing ni nanang nga ubingen, aya nga salbagen. Garatattaw pay la nakaisasaang ti innapoy. Tay ukit nga anak ti naubing. Ano nga aramid na, di pala siguro nakailag tay. Ay, napakawanannak dagiti nga ubing, ana. Ko, di makatultulong ti balayen, ana, eh. Nay, ina, salbag, basta lapad, burao. Ana, makabuisit ka, bigat. Inam, awan talaga, ganam nga, ibabaon. Buisit kaniam. Pagpalapit ti bumangon dita, bagba kaniam. Tapos, Brian, ito, yan ang kayo, tulog ti balayen. Una lang karudan nga agisaang kayo, ta dati papanagdata ako, una lang karudan nga mabayagan ang sumampol. Urayen yo pala, nabao, gayam sumampol, bawa agisaang. Nangatapangit ti makannay, ultimo, sidaen, awan pay laeng masidaen. Bis ko nga sidaen laeng ti panunoten. Panunoten, pati agi ti konsumisyon nga tattao dito, ti balay. Parangan ito, brad, dagiti obli. Anak mayaman, pero mo nagbaba ng dalaunay. Pagbalin ng dangayaya, dagiti inanda. Sala na talaga ammo ti rigat ti biag nga matay tao. Nga mo tagbiagen. Nakayo ganggalas ti dagita ubing no natay tao. Awanen a biagyo, takay mo ti nagpasit ken agbugsok metten. Umaak talaga dati nga biagen, ala. Umaak, saan, umaak talaga. Kaya ako, di kasi nga biagen. Ay na! Kaya ako, agina lang nagtuman ken, ala. Kaya ako mati, marid na ti biag nga na, sa prinsesa na. Sa pagkubranan, nagil-ila tumuyon, nga bumangon na ti kay nga uston. Nga, pwede. Ay, pakawanan na talaga, Apo, Diyos ko. Duha ka nga agdalus ditoy nga balayen, awan ti pagnam-ay na datoy nga balayen. Uray no kasapno ti kinapinpintas data nga balay mo, nagdogdog mo ti nakaagdagan, dusdis mo laeng. Nanakigdi. Paglangan nga kabalay mo. Puro la amin prinsipe, kas ka prinsesa, tagdagan. Ina, uma talaga nga, namaen nga agluto ti makan data nga ubing. Nagikimang magpailanggay, urukan na, tay ubing nanattan. Buisit. Awan talaga ti pakalan dagita biagan ti kasto. Gano'n ang pinalayo dito yung nagpalayo. Na. Puro amin tubsubsub ti balay. Ay na, agriing dati nga ubing, ana. Nga nga, ay, adda pay balak mo tang agriing, ana. Kasta unay ka mo tang salbag, ana. Pirmi met data ubraem ditoy uneg ti balay, makatultulong nga talagan, ana. Apo. Ay na, salbag, yung bakit niya, nabannogakon, nabannogakon talaga. Okay na, di ka pala bumangon dita. Saka la bumangon, no niya, kaya mo oras usto, ti kaya mo bumangon. Awanen pagbalbaliwawen, ana. Kasta la talaga nga ubramon, ana. Kunam la no anak ti mayaman tay ubraen ditoy uneg balayen. Prinsesa ka nga talaga ditoy. Awan pay gunggunam nga bakla. Dugyot ka ketdi. Together again. What is the problem? Ang pag-iwan sa dijag, ah. Salbag! Inka man gumatang ti ilaw! Natayen, nagtanga. Awan pay ilaw na dijag! Salbag! Inka gumatang ti ilaw! Na, anak, saan tumamag? Dapat sal-it nga ubing, anak. Ay, kininanak ko yun, anak. Nga, ina, naglaingan ti kininana nga ubingan. Apay, yan, salbagen, nagnam-ay met ti biagnan, ana, eh? Dunyo! Buhay prinsipe iti ubraem ditoyen, anay, kita man ti itsuram dita, anay, kuna man no nabakbaknang ti itsuram dita. Ay! Isu met gayam, ta haanna nga mangmangngeg ti datao, ta met gayam agitidina nga buybuyaen, ket nakapigpigsa, kunam la natuleng ti agbuybuyaana. Ket dapat itsura, ta nga agbuybuyaana, ket kasta nga agbuybuyaana, rumbeng, agselselpon ka, nga agbuybuyaka, tapos nakatutok pay data electric fan kaniam, nga naka-number 3, inian. Kunam la itsura, ta agbaybayad ti kuryente, ana, sinaysayang ti kuryente, ana, eh. Agbuybuyaak! Ania nga agbuybuya ta kunam? Dakes nga agbuybuya? Agselselpon? Ania, naglaingem. Patalastas tayo laeng ni mama mo, tapi ni mama ya. Ana nga patalastas ti bagbagam dita, ket ni Vilma Santos ta bibian dita ni salbagka. La! Ay, nga makaumak, awan nga awan tuklos mo, ubram ti ublayon. Salbagka. Salbagen kanto man patayen da radyo diay. Wen, andaman. Alem, Chakon. 2,000 years later. Salbag! Ibabaw lang. Inka man ikkan ti danum dagiti baka diay ni, kani, mawawanen. Wen, andaman ka man. Saan, Chakon. Pag-ikkat di, babaon. 2,000 years later. Salbagen kamo gumatang ti kudine, magic sarap di garita. Dadi tuktok ti ref, adi paggatang. Inkan, sabi mo ta, ta mapanak damdama. Maalim, Chakon! Ket kami babaon. Dumawa kayo ti kwartayo, insigida nga adda nga dagusen. Nayo, nung ibaonda kayo, nakarigrigat da kayo ibabaon. Al-is kayo, kidding ubing. Nagsasadot kayo. Kunayo, nagbabatman kayo launay. Aglinia kayo ti nasayaat, ubing, tayo maikkan kayo, haan nga agrugrugi nga agiyawat ti makanuan kayo nga naglinia ti nasayaat dita. Ale, magbakad ngayo. Agtalna, abe, agdidinarupda. Ana, maikkan kayo, ba't amin, mabulungan kayo? Bagay, manak. Bagem. Agtalna! Maawatan kamo, bagem. Maysa-maysa lang, awan ti kua. Ay, abam ni ading mo to, awan ti bagi ni ading ko, bagi ni ading ko. Bagem. Bagem. Kaya ba ni ading mo, awan ti dua-dua, maysa laeng. Adu pay ti mabulungan ni, oh. Dua-dua nga, oh, bagem, anak. Oh, bagem. Adu pay ni ubing, oh, bagem ni anak ko. Oh. Oh, bagem. Oh, ante, ate ni ante. Bagem ni ante, dua. Oh, bagem ni ante. Wen, ante. Oh, mare! Ate, di bagem ni mare? Oh, ate ni, oh, mare. Maysa pay? Maysa pay kano ni kumare ni, maysa pay. Galat ta mangala diay, pare. Nagkadu pa diay, pare. Galat ta mangala diay likoden, pare. Ana, wen. 2,000 years later. Anay, pagtalakid dita nga pasen, mare, ana. Nagbarasika. Ana, nagbannog na, kumare na. Ano, di nagadu nga tao. Kasla, hanga maibus data nga karne, ana. Ana, umno di kunam, mare. Kunak no kurang pay a ketdi data nga karne, ana. Ana, nagadu nga tao, dinarupda sika. Ana, ali garuden din, ania oras metten ket agawidakon, alak adi inlasingko tattayen, kumare, ana. Bara. Apay nagadu met ti inyawidna, ana. Ilak aman nan samat ti pangmigat dayan, na? Sinilasko, ano. Nautakannak man ni kumare ko. Kakananyo nga imanaw ni kay agshot? Ay, abalayan, umaykan, kain tayo wan agsasalan. Amo garud kwarta. Ay, salbag! Oh! Sino ti am-ammom ditoy nga agin-inom ti angin? Anda man, ita, ni mama ko. Mamin-ano kay bakak kaniam, nga mo nga isubsubli datoy pitser, ditoy uneg ti ref, nga awan ti kargana. Ania ket inumakta ditoy, nay? Nalamiis nga angin? Ana? Karkarama ti danum? Ana? Naglaingka nga aginom ti danum nga nalamiis, dimo ammo ti agsakdo. Salbagka. Nalipatak la. Kanya kay mo kasawan ditoy pitser nga, ana? Magnata ditoy pitser, ta pandeposit nga kargana ti bagina? Ana? Haan, salbagka. Apan mo, alaen ti pitser, sa sika ti mangkarga, deposit. Kasdiay, ana, salbag. Wa, susublikton. Nagpudot la garuden ti panawonen, pagpupudotan pay la datao. Di ba nga, salbag, dati makitkita nga, madik makitkita nga agin-inom ti angin dita. Nalipatak la. Kasta wala kinanay mo, ubram ditoy. Maminsan pay nga makita nga awan ti kargana dati pitser kita, ma. Ipakangko kaniam dati pitser.